Паян Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич Чӑваш Енре ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ. Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ чи малтанах Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче шар курнӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Унти лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ, пулӑшу сӗнчӗ. Кун хыҫҫӑн Михаил Бабич Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн пӗлтӗрхи май уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче вӑя кӗнӗ Раҫҫей гражданӗсене тивӗҫлӗ тата хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан указӗ Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫа кӗрсе пыни кӑсӑклантарчӗ ӑна. Указпа килӗшӳллӗн 2018 ҫулччен ҫӗршывра эконом-класлӑ ҫуртсем ытларах хута ярса хваттер хакне 20 процента яхӑн чакармалла. Ҫапла майпа 2020 ҫул тӗлне Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 60 процентне хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫул республикӑра тӗрлӗ сӑлтава пула палӑртнинчен чылай сахалрах ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Михаил Бабич ку енӗпе ытларах ӗҫлемеллине асӑрхаттарчӗ. Канашлура республикӑри бюджет сферинче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерес енӗпе мӗнле ӗҫсем тунине, вӑтам професси пӗлӗвӗ парасси еплерех аталаннине пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑрӑва влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен куҫран вӗҫертмелле марри ҫинчен.